nili Abirta than bangpi sami merely intik tharpi aprangsi Northeast Karbi life ke langara doan apan kardom pa jediklo kardom tangte pini prime time Abirta le ang tonpen arju konitha Hem make it so that mentimong lapen katoing hippie upon Rongkang MAC Long Bison B lapen aliri sang huatompen ke rap ke pajer dam. Nijang Karbiang long Rongkang constituency ke parlo chirat ing hero maker mentimong lapen katoing hippie ahem tun make it chopi dera jok. Rongkang MAC Long Bison B lapen aliri sang huatompen ke rap ke pajer dam. Ahok, Pirthia long kisung ke pohut kacharab dun tek hello, sayang bong ke tenai asailo mate kemenai asailo. Lasonsi lapuana Rongkang constituency ke parlo chirat ing hero maker, mentimong lapen katuing hippie a hemorit me chopide raputhap. Nilitum Northeast Karbi life channel a pen paklang ponlo. Lasil lapuana Rongkang local MAC Long Bison B mate team Rongkang pen arjulong si, Tereni pai trok themanar niya bangke kisung ke po mate, mentimong lapen katuing hipia tumahem humbri damsi make chodeda long kana hok don phole phukok kasu harlung sanghan lapen kang sampen kachapa jok jiaphan pekar om mate blanket lahai thondamsi kisung ke pho mentimong lapen katuing hipia phan ning bathedun si ning parong tekanglu Bangso kirabdam kipajir damalong local MAC ake hai Long Bison Bay masap so side ocheda jok bangso kirab kipajir damalong chutong dun unedetsi Rongkang BDC chairman Khonsing Tokbi Karbi customary board chairman Moniram Bronson Timong lapen penangan team Rongkang along jirpi jirpo atum pendamsi kisung ke pho men timong lapen katuing hipia hemtun an paledam pen kisung ka chutong a hem atumaphan ning parung tikang Nijang Karbiang long bothat lang so Hong Kram pen long kirong pi report Northeast Karbi live tangte pinya adun thu ar sigjit lapen akinang so da Abirta le nang tonpen arju monikha BJP klembang phu Stefan Phangcho chepatri pi ponsi lang suliat hithi kimia long cherok tok amai kamni Pini there cheklo ni phai troxy bhomtar ni BJP klembang phu Stefan Phangcho chepatr piponsi langsoliat hithi kimia long voter amen kachathap aputhak cherok tok amai kangni Epichelsi klembarim Stefan Phangcho BJP along chepa ogdunlo hupenke Epichelsi aboy kangrai chimit pepe nason si puthot Stefan Phangcho chepatr pipon Ongdung Epichelsi atum kachipa ogdun jiang ring ke do bomba porahut Lumbajong MAC constituency ang kangar lo Stefan Phangcho chepatr piponsi arong humri damsi voter list kaviatum ana phantami voter list ake joy pen kasalam PG phantami Phangcho sangho pen cherok tokamai kang nipon Pinpur me kedam tang there cheklo ni phai phor ni pen pardon ronsi pinila thot sita me langsoliat hithi kimia long cherok tokamai kang ni Pirangkia tum karjo hut nampachini tu natengke Stefan Phangcho lapen adi sangho tum CM Dr. Tuliram rong hangaphan pinpur ar lokapaji ratengpen ningkani siang bong kaching thura mositami papleng po pusi ning ke thelam nang chipaklang don lapen voter lisalong amen kaviet maphan ake joy pen sai claim pipo pusi lamthe nang chipaklang don mai kang ni ke tarik pho pensi pangcheng pini tarik proxilo ni thoman lo kasi tarik pho ke tum pangcheng ba taria dong lo अंदर के जियादोंग मिजुंग हावारा हिन लो है अनके तपुसन से वांगबोम से पिनी के ने तुम लांगसोलियत हावार लोंग से माइना कांग नी लो से माइ कांग नी अलाम थे बांके लपुहेलो इले तुम जस्ट मेट के इले तुम पेनांगा तुम बांके ओवे की मिया तुम के वोटर्स का वे तुम सी की ओंगलांग पेन के पेनांगा तुम आके सार तुम ता वोटर्स का वे लसी केदम तांग ता पेनांगा चिंगवाई लो एपिसोड दो बोमो तमेस तमे अलांग ले तुम क्लेम के देत लो Kasi non bangke ne tum bangke laso akam bangke aku pacun tuji mane kave voter list long kave atuman voter ID kave tuman bangke angton kave anban list and pensi aku itum akejoy pensi selam pipon po pusi ne tum arong tinta laso awareness dubom lo athema itum karbia avoz bangke zoom bom lo bangaso avoz bangke nang khai bom lo same kaita bangaso avoz bangke in khanji puningje same karbi avoz bangke
kak mane kapaong ji aphan ba amen kache thabi phan ba kamak bang claim credit lo la si non tum bang cepat tipi pon ban si asu akam bang claim po pen ke son bang ke development ke dam tang itum kathe boyong long tame itu memorandum pilo aso memorandum ki pia long bang langke puno share clear the one puno pen ke ason lang me puno ason an pen itum ki pia memorandum bang ke eson pen eson kitchun pet mane kitchun ji la ni kan siang bong kitchun ji ason an tame kitchun hi phan si na tum bang ke non la BJP long chepi ogdun pensin na tum akam bang claim bom lo penke eson bangke ni tum jong si det long ri long pat cherai ji pulote kiwang ji arni bangke ni tum Karbi tum bangke banga so aphan list ki pi penke hem bhara ki pi abanga ington nang po anke mola tum angkur angsa mane thirlo pulote el tum ki plungi phane sungpik lasi laso awareness bangke anu tinta chini pet nang ji bangke banga so ingnut e donang dolo pulote pena dige longri masinang cherai det titila tumke ni tum thekdam long lo Bengali punoi Bihari punoi lasi hala so ka khamke bange ron mai pen bange un elo lasi itum ke wangjiar ni bange anu tinta Karbi lo pua a phulong kamatha thek do tum an bange ke wangjiar ni bange banga so phanke longle ke pek je phanma pek pe denang po hidi longle ke klema long tame lis along pustame hem bhara pustame hala bange ington pulote ke wangjiar ni bange e tum banga penang an longle pustame itume khamke dun long po a kapre ka khai tum phan bange lalo Rana ha basila bangsa chirap to kami kepada ponji pan kata sikit. nil tum ke la lumbang jo ang kang an bang ke la PS no ai kunat man ne tum phanang ke hang nil tum haladak kapale dam nangji an bang ne tum pale dam po pen ke la so awareness bang ke ne tum lumbang jo ang kang an bang ke pachetang ji phansi ne tum ke kabur ilo jasimer ke voter list akize pen selam pipo pen ke developments ahin tame tum penangan kachupido la so pod bang ke ronglong nangkili ji phansi ne tum ke wang ji arni tame nitum langsung se rat cetupet pen nitum BJP along langsung se jakong horang pidun po la sikewang jian ita nitum langsung se nitum munit chingrum pen mas joining pusame nitum ke dengi phansi la hai non nitum la so apot bang non nitum la so amai bangke awareness bangke kapat do bang la hello Kami tumla nang di BJP claim bang pa sometimes sila bangsa chirap to mekang ni mante BJP ne to sila. la so aputak ba nitum kedam ta siam sarpan pulo nitum kewang jita second phase aputha nitum mas joining do isar pulo oh claim hoi dam hoi athima tume akimi akebane chipu pelo nangta BJP lo nita BJP lo BJP party phansi kam claim po claim hoi pulo la sini tume BJP pharmacy kam claim lo ya pini ke langso liat ancho ke penap aku kukiarong dolang lason tak thasi penap la nangki hang adim an sini tum pele pon bompo la se lumbajong angkang an bang ke la Mars an bang tum patangi phansi bol ba News Desk Report Northeast Karbi Live. Tangte pinya adun thu ar sigjit la pena kenang soda Abirta leno nang tonpen arjumanik thak. Ratsai klembang phu longki teron bangso pirthe pen chio tanglo. Ahoklo pirthe munitatum amahang theklo plotangti arnisi bangso pirthe pen chio vek nangji. Hembang isi piso iso la pen don rapaphan jong hele chinghon pik la pen chi o un isita mekri meklang pen bidekang koksi chi o vek nangji la ke pirthe aron lo la ke khroisung krung sita a hokalam iklo lason si pirthe pen munidatum kachi o arniwang ta dolo bonta aja hakatum a mek kichi la ke hembang isi aphan totkali hamphang aphan akana hok thetan chinam Lason si kedam tang there cheklo ni phai clear ni arnigang sampor phai troxia por hanjang lang so sor karlitang siniteron lapen karlitang kari kropia sopo mate ruatsai klembang phu longki teron bangso pirthe pen chio tanglo pinpur me karlitang longki teron pirthe hache laki kedam tang ningkan 1964 ningkan thang cheklo ni phai inquire nar ke parnisi alangli pirthe hache lo Alangli Loga Charlie 1969 aningkan si Kengkam chi Jordan lo school amen lake Samukuri LP school la pen puthot Yang ding Balipathar Higher Secondary School pen si chipa undun lo Alangli voring over sai kelong dun lake veterinary department grade 4 si chipa long dun Alangli labangso veterinary along sai ke claim dun pen hanjang langso arong arara tumaphan ning kimi pen penang ana pora hut ke rap pi pajir pon lo
lasonsi longhong bi methan kachupang ring atum dukdet arata phan ki kai kita anam en epen vaccine ki pila pen alangli duty por lid jet sitame matne longhong bi la pen methan ke so do plodangte alangli kai kita me kelang pen kerap tun jia phansi ke claim alangli nonapor sangtet chu endam der phi ke pamotikang alangli chor karik bepi lapan alangli somar kolom sing teron radhika teron pi lokhimi teron pi kungri teron pi meris teron pi asopo kolom sing teron achora men laki anjoli rong pharpi lapan asopo men alex teron henlo News Desk report Northeast Karbi Live Tang pini prime time Abirta lapuan si kang toniklo. Kaduka ve phanta kurbang thu lapen to me thakme. Kardom.